İyi akşamlar. Soba Max'tan Filter Cafe'ye ürünümüzü teslim ettik. Yine sobamız her zamanki performansını sergiledi. İşletme sahibi Ramazan Bey. Evet, merhabalar. Doğalgazla bile ısıtamadığımız mekanımızı Soba Max'ın sobasıyla ısıtıyoruz. Çok memnunuz. Çok güzel ısı veriyor. Umarım böyle devam eder. Tavsiye eder misin Ramazan Bey? Şu anki görüşümle herkese tavsiye ediyorum. Bu mesafeden bile gayet iyi ısı alıyorum. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun, güle güle Teşekkür ederiz. kullanın.